James nih a timi cu nanmah le nanmah hi Bawipa hmai ah i teidor u law amah Bawipa nih a mit hmuh hmai ah hin an cawisan hna lai ee ti. Kan Pathian a min thangṭhat in ko seh. Kanmah le kanmah hi Pathian mithmuh ah i teidor hi a biapi taktak. Humble yourself in the sight of the Lord. Bawipa mithmuh ah minung mithmuh ah si loin Bawipa mithmuh bak ah hin ai teidormi si hi a biapi taktak. Laimi nih nih nai hrawng i Pathian bia kan ngeihmi a tam cemmi cu teidor nun a si. Teidor nun a si i teidor cu kan uar ngaingai. Laimi hi ka in ai teidor taktak i a chunglei in ai porhlaw taktakmi cu Laimi hi kan si rua tiah ka ruah. Laimi cu zeidah nan khuasak law tiah kan hal tikah hin ei US am kan ra phan nain ai ding men kan si ko hih ti ka si. Ai ding men kan si ko ti cu san kan tlai lo zeihmanh kan si lo ti khi si. Makha na vun ti bak ah khan na si khe lai ah kan zoh ah hin ziah lai lei na um lio pei na lawh ko hi US na phak zong ah zei na si hlei taktak ṭung lo tiah vun in ti ning law na hngalh maw ka bank khong kan piah lai maw na ka ti tiah nan ka cun nan i teidor taktak nain nan i teidor tukmi kha na si bak he lai vun ti cun ahohmanh nih kan duh kan ka cun kan i ning chia taktak a tak ah cun ai porhlaw em em mi kan si. Kan i porhlaw tuk caah dawkaw lungdonh te hna kan hmannak hi zeidang ruangah si loin kan i porhlaw tuk caah si. Nanmah zong hi nikhat khat cu nan rung tlung te lai i nan pu nan pi lung na donh tak manh lomi kha citizen na ngah cun na hung tlung te lai i lung hun kan donh piak ve te ti zong kha ca kan duh. US le Australia a rami khuasami nan hung tlun i pu le lung nan donh hi cu fimchimh kan duh ngai hna i Laitlang na um i Laitlang in America na ra phak hi na pu lung na rak donh khawh lomi donh rua maw America na phak ti hi thazaang fak piin pek kan duh hna. America kum nga kum ruk um i hung tlun i crusade kan tuah piak hna ti zong si lo, camping kan tuah piak hna ti zong si lo, ka pu lung ka donh lai hei ti. Tiva kan kal lai, ngahring kan dawi le hmanlung pahnih kan hlan lai, ka fanu upa bik kha nan puak lai, kikawng kan thah hna le a au taktak mi program lawng te si. Nan nih cu nan tlun tikah lai lei tlun zia nan thiamnak hnga ding hi fimchimh kan duh taktak hna. Laimi cu kan ka in kan i teidor taktak i kan lungthin a sang taktakmi kan si. Ahohmanh hi ai teidormi kan um lo lio caan ah Laitlang ah a leng ngaimi sermon cu teidor nun ti si. Teidor nun cu kan uar taktak i a cawn bak in Laimi nih teidor kan cawn. Zeitindah kan cawn tiah cun kan khuk kan i bil i pulpit kan kal zongah ti te hin kan kal i makha Laimi teidor cu si. Thil kan lak tik zongah ti tein kan lak ai teidor taktak. Thawhlawm kan i hal tik zongah thawhlawm na keng maw kan ai teidor bak ti khi si. Makha vialte kha han song hrokhrol lo. Laimi nih teidor kan timi a hmaan lo taktak kan i pumh tikah pangken ah kan i benh dih, hmai ah rau law ti len ah kan duh lo. Ziah ai kan nih te hna cu hnu ah an ti makha teidor si lo, uncivilized nun satal si, a ṭhangcho lomi nunphung tu khi si. Laimi teidor cu a ho hna hnok taktak si. Ṭhutnak a lawn ko zong a hung ṭhu tiah a duh bak in an duh lo. Kannih cu a he tangah bawl ko si. Ṭhutnak um hi ti zong an duh bual ko sin ti. Hna hnok ko la luri bak hin kan um i cucu Laimi teidor a si. Teidor hi a cawn in kan cawn i pulpit kan kai tikah Bible hi kan zak tein kan cheh i hi ti te kan kai ahcun mipi hi a hip tuk hna. Oh, tutan kan speaker cu ai teidor ve aw, hrokhrol ma kha kha. Pulpit cung hi teidor le teidor lo langhternak hmun a si ne. Pulpit cung i kai teidor ti cu hrokhrol a hla a si, na mu na lawng te si, ahohmanh va zum lo i hlenter lengmang hna hlah u ti hi chim ka duhmi si. Vawlei ah hin ahohmanh ai teidor khomi an um lo. Nuhrin fa i ai teidormi pakhat lawnglawng um i nuhrin fa i ai teidormi cu Jesuh lawnglawng a si. Jesuh dah ti lo hi vawlei ah ai teidormi ahohmanh kan um lo. Filipi dal hnih relnak panga na rel siah cun Paul nih Filipi khua i ummi hna zumtu tha pekmi hna cu Jesuh nih a ngeihmi thinlung hi nanmah thinlung zong si ve sehlaw nan khuaruah ning hi Jesuh khuaruah ning siseh tiah Jesuh thluak le Jesuh mind kha Jesuh khuaruah ning hi nan khuaruah ning siseh tiah a ti i cu hnu ah cun Jesuh lungput kha a vun langhter i Jesuh cu Pathian a si nain a Pathian sinak kha a Pathian sinak kha Pathian ka si tiah hranhram in ai cuh lo i Pa nih Pathian na si ve ko zongah minung ah vun i cang tiah a sannak hmun khan a niamnak hmun ah a vun thlah i e a ti i a sannak hmun in a niamnak hmun ah a vung ṭum i a vung ṭum i minung ah ai can lawng si loin a salmi minung nih an bengh cil an chak a donghnak bik ah an hruai i tuno bong cross ah an khenh i cutiang cu nawlngeihnak a ngei cucu teidor cu a si e ti. Pathian minung hna teidor ti cu na co dingmi na co lo zong i na di a riamh siah cun cucu teidor a si. Khi pulpit cung i keng va i kunter tuktak le khi phit talu i hei um zong khi teidor si nai sai lo. A cheu cu a cheu thawng ra chimtu cu ai teidor ka ti hna seh an ti necktie zong an i tei lo necktie tei le tei lo teidor a zeihmanh ai sai mi si lo. Phit talu pi va um khi teidor an ruah hrokhrol ṭhiam kha shaw lawng te si teidor cu zeidah si tiah cun upat ding awk na si zong i an in upat lo i na lungchung tein na di a riam sia cun mi teidor bak na si. Tahchunhnak ka chim lai hika kan pastor pa hi chat ah cun pastor cu tukhal an si caah kan upat hna ding bak si. Sinain pastor si kan hngal lo. Pastor upat ding a si nain pastor si kan hngalh lo caah pastor sinak dirhmun kan pe lo tuang ah kan ṭhutter. Pastor simi pa pastor kan hngalh lo ruangah tuang ah kan ṭhutter i a di a riamh ko a si siah cun mi teidor si le. Sinain ziah vek hi pastor ka sin thei lo ma si ti a lungchung te hacang ai rial siah cun pakhat teidor si ne mam lo. Siapa hika nung kai aw ti zong poi lo he poi lo a ti ko nain a lungchung tein a ha a rak rial ziar siah cun mi teidor si lo. Hika hin thil pek awk tete in vun chia hna i pastor pahnih an um i hodah kan pek upa te deuh ah atu tan cu ngakchia deuh an van pek i kei upa deuh ka um si a lungchung te a rak ti ziar a si siah cun a pawtin in a chim lai lo nan a lungchung tein mace na hmuah ngei siah cun makhaka teidor a si ti lo. Teidor taktak timi cu na co dingmi position, na co dingmi khuaiṭan, na co lo zong i nai nuamh ziar a si siah cun cucu mi teidor na si a si. Cu bantuk cu minung nih nan ngei kho maw, kan ngei kho maw cun minung nih kan ngei kho lo. Minung cu cungkai lawng lawng kan i ziak, kan kai sinpi deuhdeuh, kan kai sinpi deuhdeuh. Kai cu kan i ziak taktak, ṭum cu kan duh ti lo. Ṭum a duhmi ahohmanh kan um lo. Chairman a ṭuanmi chairman ṭuan ti lo na duh lo. Na ka cun tukum cun hril nawn hlah aw nan ti ko nain nan duh ṭhiamṭhiam. Nubu pa zong tukum cu kan ka nau ta a no i in hril nawn hlah aw na ti kha na ka lawng lawng si hrokhrel na duh ṭhiamṭhiam. Pastor zong cu ṭhiamṭhiam kan si. Kei ta ka hna tam i tong ka let thlang ding na ti zong kha hrokhrel ṭhiamṭhiam si. Kan zate in kan hrokhrel dih. Pastor a pau in hruaitu a pau in kan dihlak hin leader si cu ka paih nawn lo kan timi hi a rak si ngai ngai lo. Khatu kha next ah ka thim sa law ti hai lo mi si. Ka chim duhmi cu ahohmanh hi ai teidor khomi kan um lo fawh. Keimah zong kai teidor kho lo, nangmah zong hi nai teidor kho nemmam lo. Ahohmanh vawlei ah kan i teidor kho lo. Ai teidor khomi cu Jesuh lawnglawng a si. Cucaah kan i teidor khawhnak hnga ding caah zeidah hau te cun na thluak hi operation kan tuah lai, kan hlonh lai i Jesuh thluak kan bunh lawng ah teidor nun na nun ah a lang kho lai. Na thluak hlonh i Jesuh thluak a sa thu cu zeitin na si? Cross ah ka thi ti kha i hngal zungzal law cu a thimi pa chungah Khrih Thlarau nih nawl a ngei siah cun a lulu tein teidor nun na nun a lang lai. Ai teidormi kha nangmah na sawi fawn lai lo. Na chung i ummi Jesuh Thlarau nih na nun an uk nakin Jesuh nun a langh tik lawnglawng ah mi. mi teidor ah mi nih an in ruah lai. Cu zong ah cun kanmah kan si ṭhiamṭhiam lo ho dah si kan chung i ummi Khrih thlarau lawnglawng hi ai teidor khomi a si. Bawipa nih timi cu Jeim hmangin Pathian mithmuh ah i teidor u law Bawipa nih an cawisan hna lai ee ti. Cawisan kan duh khawhnak hnga ding caah cun Jesuh cungah i ṭhum hna u law cuticun Bawipa nih a kan cawisan ko lai. Zei he dai lo ti cun spring he ai lo i spring khi tin na chiah lai ballpen spring te khin ka tahchunh lai. Spring khi niam deuh na hmeh ding deuh na hmeh na thlah sa cun ding te lawng a kai lai. Fakpi na hmeh na thlah sa cun ping tiah kaan ah a kai ko lai. Cu bantuk cun fak deuhdeuh i Jesuh nun nih tang i an ṭumpi deuhdeuh si ahcun ping tiah Bawipa nih an hlawk lai. Tang ṭumpi khawh na si lo si ahcun na kai ning degree zong hi a niam te lai. Kan i teidor ning zat a let paoh hin Bawipa nih cawisan timhmi a mithiang kan si. Teinak nun kan ngeih khawhnak hnga ding caah Pathian mithmuh ah ai teidormi kan si a hau. Kan i teidor khawhnak hnga ding caah kanmah hi Khrih Thlarau cungah kan i din lai i amah tu kha zalong tein teidornak nun langhternak nawl kan pek si ahcun mi nih teidor an kan ruah lai nain kanmah kha cu mi teidor kan si le si lo hmanh i hngal loin teidor nun kan nun a langh khawhnak cu kan chung ummi Khrih Thlarau cung i nun ṭhumhnak lawnglawng hi a si ti hi langhter ka duhmi a si.